Жимма гӀош лу со Ӏованчунна. Цо тахана дина долу зулам гуш ду кхойн тхьана. Тхуна зулам дина цара тхан. Чурчан нахана зулам дина цара. ТӀаккха Делан неӀалт хуьлу царна. Тахана нийса хӀума дац цара. Нийса хӀума дац цара динарг. Тхо Даркара тхан некъ бийций волуш. Тхо Даркара бахьана шу кӀанта юкъе а волуш. КӀант аьлча харц ду, кӀант хилахь-м цара хӀума дагадецара. Ямарт хӀумаш ю уьш, юйша шуна хаа, уьш ямарт хӀумаш ца хилча, неӀарга а бехкина, буьйсина, чуьра ара а веккхина, зудий цхьа шо кхаьчна, баьрий, цомгуш баьрий ара а деккхина, и герз а лаьцна, цуьнан ши йоӀ юй хаьа тхуна, цуьнан кӀант вуй хаьа, оха дуьту доций шуна хайта беркина бу-кх тхо. А хӀума оха дуьтуг дац, аса цунна, аса чекхдаг дац, поколение, поколение дуьту долуш хӀума дац шуна. Аса шуна дӀахайта, шуьга дӀаала хьаберкина бу шу. Я хӀума, иштта Турци дӀа а вахана Ӏахарах, аса кӀелхьара ца ваьллий, аса кӀелхьара ца ваьлла, цхьа да кӀелхьара вагоций, хайта беркина бу-кх тхо. Я некъ бу шуна хьабе, я кӀант ву шуна цара, цу буьйсина ара а веккхина дац, тӀе герз а луьйчу, а алий, важа алий, тахана керла герз доцу, зуда бер доцу, цхьа шо а шу кхечу, цомгуш бер йолуш, цхьа шо кхечу бер йолуш, юхий тӀе герз ле, къонахчул хӀума ма даций, къонахчу хӀума дагадеца вай дайша, а хӀума лела ца де, хӀума йоцу, хӀума шуй, церан деш долу хӀума ду иза. ХӀума ша хилла, о метте вай паччахьан юххе Ӏа а ховш, о республике накъостий а хилла, бехашиг бераш, йойт дӀа а яхана, цигара паспаш ош яхара, ош къонахий йоций. Царна ха ма хайша, буьсу къе неӀарган зудий берийший, яра ара а веккхина. ЦӀа шу муьлш бу хайна бу нах бац тхо. Никогда шу гина нах бац тхо. Аша хьакходина дов ду-кх, хӀунца оха дийнарг. Со цига хила Ахьмад ю шуна сан цӀе. Суна хьан тӀе а баьхкина, тетте нах, Диа Хьасан Халидов боху, цхьа Делан мостагӀа, цхьа шайтӀа ду, иза Ӏуьллу цхьа шуьйтахь, цаьрга дӀа а волуш, охьа а волуш, хӀунда тӀекхаьчна бу шуна. Цара теш берк бина, цӀа веана ву шуна со, юха зуда йоӀ бен дуьйцу хаза, цхьа саг воцуш, орцах вал тӀе вац саг воцуш, герш тӀе баьхкина, хьо хьалха йоӀ зуда дӀакарча оха, хьо а дӀакарча оха. Теттина шина машина тӀе на а баьхкина, чӀогӀа къонахий а хилла суна. ТӀе телефонаш хьежош, яр а де, важа а де, ахь тхуна болу бе, тхуна царна цхьана дийнахь мотт ца туху, со кхетта велла дӀаваьгӀа ву хӀунда аьлча, шайтӀанийн тоба ю царах, царна мотт тухуш болу муха багуш, бусалба болу саг бага бац, болу шайтӀанаш ю кхетар шу тӀебаьхкина. А цара дина долу хӀума, цу буьйсанна суна хӀоттийна долу сурт а, валлахӀи, биллахӀи, царна дуьту долуш ма дац шуна, царна дӀадехнина ца кхача, шуна, вукхарна, лакхачарна, шу массаьрга дӀакховдуш, дов а ду шуна, чӀира а ю шуна. Ау, тхайна хьаитташ долу куьйгаш, тхайна еш йолу забарш, оха шуьга юьтуг яц шуна, шу дӀаала. Иштта хьабаьхкина бу шуна, йош санна бу шуна, со кхеран кӀант ву шуна, со йовна са мукъадаьллий, я кхарна хьалха йовна дан лууш лело шуна. Ну, аш, шу аш шайн контроль ца йинаш, лар ца йинаш, шу къотӀаллина йолу хӀуманаш ага ду, ас иштта дӀа а царна догӀу ду. Цара цу буьйсанна йина йолу оьзда йоцчу къамелашка хьаьжжий, тхо кхузахь хаза бистхуьлуш бу шуна. Те а боьрша а йоцучул хӀума дагадац иштта къамел хетий, яра ала, важа ала, нехан цӀена мел бу сотрудник зударш сий тӀе кховда бохуш, къамел дина нах бу уьш, хетий шу, яра ала, церан зударш нанош лера ала бохуш. Уьш хӀума яц, я тхайн дов, я хӀума шуьга дӀакховдо баьхкина бу шуна, кхин шу царна ерг лой машар дан баьхкина бац шуна, иштта шуьга дӀаала баьхкина бу шуна, я дӀахаийта шуна. Уьш хьа а каро ю шуна, цаьрга жоп доьду ду шуна, царна тӀе а кхочуш бу шуна Дала мукъалахь. Уьш эцу Турцера дӀайолу яха меттиг йолуш хӀуманаш яц, цигара араволахь, уьш чу юрташ, кхин цхьана яла меттиг боцу хӀуманаш ю уьш. Царна шайна а хаьа, тӀеюьйла аьлча тӀеярка, шаьш саннара бу кхо висарг дуьхьал кхаьчча, хьан тӀеюьйла аьлча, тӀе цул хьалха конфликт хилча тӀеярка юьхьан нах яц уьш. Царна хьалха лелаш Абдул-Хьаким Эжиев бохуш, къотӀаллина хӀума шен де дакъий а вогӀург, аз яц царна тӀе яц, цхьанна метте а боьршал эмир ю аьлла, охьамгӀайна циге. Иштта нах бу шуна, шу нах, шу наха хьадаьлла доцу, и ма беркат дуй, а ду шуна суна хилларг дуй, иштта положение йолуш баьхкина бу шуна тхо. Жимма гӀош лу со Ӏованчунна. Цо тахана дина долу зулам гуш ду кхойн тхьана. Тхуна зулам дина цара тхан. Чурчан нахана зулам дина цара. ТӀаккха Делан неӀалт хуьлу царна. Тахана нийса хӀума дац цара. Нийса хӀума дац цара динарг. Делан неӀалт хуьлу царна. Дала хӀаллак волу уьш. Тхо дас ма аллара, и тхуна оьшу саг вац, тхуна нахана зуламе саг ву иза. Аша хьадеш долу къамелах кхета, аша дуьйцуш долу кхета. Дела цхьаъ волуш, пайхамар бакъволуш, вай устазаш къовга долуш нах ву шуна, къовга дӀалаьцча ша мел. Вай хӀума тӀекхаьчча саге дӀакховдо дезаш, дӀа ца кховдийча, вай нахана атта хета хӀума. Вайна атта хета, атта хӀунда хета? Саг Ӏадвиташ, тахана кхана-м тӀе кхин а дохьана, оцу хӀумано яр даг ду-кх аьлла. Тахана аш шайн саг мичахь ву ца хаьа бах, шайн дола делла бах. Делахь, терго хила езаш хӀора хӀуманна тӀехь. Долар валарах ца тоьу цунах, делахь, оцу шен тӀекхаьчча хӀуманна окху кӀанта а, цо хьехна маьӀна а, охьа тӀедаьхкинчу гӀиллакх доцуш дац шуна, бийца мотт боцуш дац шуна, дӀадан къамел доцуш дац шуна. Ну, тхайна тӀекхаьчча, тхо дӀахайта даьхкина ду-кх. Тхай оцу сагаца динарг, оцу тхайн сагана динарг, тхай дуй, чӀир дӀахьедаьхкина, оцу сага дон кхана-м цхьа хӀума Ӏотталахь, хӀума дахь, оцу сага цӀа дуйла гӀайта.